Actually, ani imang tongmani salsa. Tini o wngkha hwnkhe pura mukthang yakho, tobe mukthangni bwkhak thangwi tongo. O amchoini hamkraini bagwi, bishes khe education tai economic, socially je naithok khlai swnamwi twi sanani muchungo. Aboni part kaisano tini o jagao ang uansugwi jeta mat khlaimani. Je tamhnai o amchoio jeta nwng jeta samani drugs rok ba bibinno phekjaknai manwi bai chini chwrai rok chai tongo. Tai kwbangma chini bisingo bo chwng politically ba bibinno jeta socially pherlaimani tongo. Kintu phiyaba khelani mato phaikha hwnkha hwnkhe abo bibakno pogwi chwng enjoyment khlaio ebong chini bwkha, chini mental bibak jagano chwng peace mano. Hwnkhe aboni bagwino uansugwi o mat khlaijakha ebong o mat wngkha Twimuk Christian Academy ni ground tai Twimuk Christian Academy Stadium hwnwi no tabuk jora sinijagwi tongkho. O mat ni bumung tabuk jora rwjakya. Tini je final match rwnai sabai sabai ni batailaimani? Emne tini final match wngkha hwnkhe Larmai ekados versus Ramnagar ekados. Kwplai wngnai rokno bwswk rwnai sa? Kwplai wngnai rokno wngkha hwnkhe 25,000 rwjaknai. O jaga wngkha bo khaijak tongo, tai borokni tai prize rok tongo. Obo hai ta. Aboni bagwi tabuk jeta o khela rwjakmani wngkha hwnkhe ani no dara late Sunil Debbarma, ex Indian Army, boni mungwi bono muitu khlai o khela rwjago. Hambai. Tini to final match wngkha ba? Chwng 12ta team aro khlaikha. 12ta team ni bisingwi kunu walai suklai kwrwi kheno match pai thangkha. Ang bagwi hambai ma rwo dorsok rokno tei thwng painai rokno bo hambai ma rwo. Borok kwchang kwchang khlainai mane tabuk jora tini final jora, mane jeno thango abo hai khe thangmani 12ta match o dui party torokha tini, Ramnagar versus tei Lalmai borokno tini final o wngkha. Hambai borokno bo hambai ma rwo, dorsok rokno je khela mo hai khe naithothok khe khlai phunukmani bagwi. Tei o amchaini dorsok rokno bo ang kobongmung kwcharna muchungo. Omoni thaikhe khelani dulani thaikhe bohut mukti mano. Nini hamjakmani bising phaio, bayapsa rok kwthar rwo, tei takhuk takhuk malai rwo. Aboni bagwi se chwng khela rwmani. Phiyaba majkhane chwng second final o kisa chini deramung nukjakha. Tamole borok kisu sitra rok no wngkha na bo. Amo hai rok chini ground ni kisa borok khlaikha. Haiphano chwng uansugwi nakha. Busi rok to omo hai rok phano wngwi mano, abono chwng, abono kuno chwng aswk dukhu nangya, mane aboni bagwino chwng khela tei kisa bai khe chwng sundor khe thwngwi Phainai bisi rogo moda mwthwngjak pina omo hai khe? Hai, omo hai khe to chwng proti bosor chwng 3 bosor nini uansugwi tongmani. Hwnkhe chwng aboni bagwino chwng cha tongnai, bwskango bo teibo chwng bairani player rok phainai oro yang elakani dorsok rokno phunugwi manani bagwi, aboni bagwi chwng chesta khlainai phainai 2024 o chwng teibo kaham khe rwmani. Sinimung kisa sajidi. O, ang khe ani sinimung khe Ramnagar Twidu kami, tei ang Mothani bo deacon, hwnkhe o khelani bo kisa secretary. O khela rwmani karon khe besibak drug awareness mane campaign twi chwng rwmani, ta hwnkhe tabukni je chwrairok, chwrairok tei bisi boyoskarok drugs belai nai tongbaikha, nai tongbaikha, aboni bagwi chwng bono drugs na masa khelao bo participate khainani chwng bono mane kok rwmani hai khe ba saklaimani. Hwnkhe tei final obdi phaikha, best player tei winner prize tei runner prize jotono rwjakbaikha. Tei aswk saino ani kok orono paiphlaikha, hambai. Bo team tini kwplai wngkha? Tini thwngjakha Ramnagar bai Larmai, hwnkhe Ramnagar kwplai wngkha penalty shot o. 4-3 khe. Bwskangni salogo tamo uansugwi tongma hai khela rwng phino ground o? Bwskangni khelao nichoi chwrairokno susto khe tonna bagwi to kebo kebo to abo nan responsibility nanai khela rwna bagwi. Abono chwngbo asao committee ni pokhe tei agami dino bo ma khe khela wngthung naithothok khe abono naio chwngbo. Nini sinimung? Ani mung kha Jakulu Debbarma. Ang Cholem RD block ni BAC chairman. Hambai. Okay. Chwng lai thanai 10 tarik, September ni simi o late Sunil Debbarma Memorial Tournament chengjakha. Aboni yagulo thwngte thwngte quarter final, semi final, aska obdi tini 10 tarik, sorry, 2 tarik final chwng tubui.